E' vinta fra, è vinta Ma che vinta, perché sono 40% e sono solo là E' vinta, è cassa voglio, me la sento Prima ho detto, ragazzoli, attiviamo la ninja mod Ho fatto 15 kills solo verso squad Cioè l'ultima parte E no, mi incula l'arma, e no, zio canarin E no, zio canarin Ma mangiamelo E' massa pieno, vecchio, qua Ma fra, non è possibile che questo mi lasceri così Dio can, vai giù, gli di puttana Ho tirato uno, ma lo resta Ho tirato un altro, ma lo resta Ho eliminato uno Ma lo resta Ah no, ho eliminato, ho eliminato Ok Ok No, l'ha lasciato l'altro Merda Ce n'era uno a terra Ah no, l'ha lasciato l'altro Ah no, l'ha lasciato l'altro Fran, mi viene incurato No, vecchio, non ci credo Non ci posso credere Ma io sto volando, perché sono a terra Vai in giù, vai in giù Si è bug, si è bugato Mi hanno buttato i tre a terra Una kill, se non ci posso fare Vieni a guardare, buco Vieni a guardare, buco Un attimo che mi salga un po' di scudo E' arrivata prima Vieni a nord-est Ok, bende Ah, nord-est bende C'è gente, c'è gente là Guarda che sta capendo uno Killato, bro Ma come cazzo ha fatto Ha eliminato Bella, bro Lasciami i colpi medi Lasciami i colpi medi Salda, gente Eh, mi servono colpi Eccolo Mi servono medikit Ci sta uno scar qua E colpi Veloce, bro Riporto il medikit Dove sei? Dove sei? Fai il giro Vai avanti per dire la cazzo Occhio dietro, occhio dietro, dietro, dietro Brau Occhio che sparano dal E' qua No, fra Mi butti giù me Che cazzo fai, fra Vieni qua Lasciami, Lasciami Non scendere, bro Sì, sì, sei caduto Vieni qua Vai, Lasciami Non sta a sparare più Cazzo, quando sono sopra io Ma stu amo Sì, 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 sì Ma stu tamo il cazzo Mettiti il gioco, fatti il gioco, bravo Lo becco col cieco Vai, vai, vai Mola bro Bella bro Dai, chi l'ho plenato dall'alto? Vendo il bomba, va bene Davvero, tu vai piano, io parto Parto, tanto già lo sapevo che Volt action, prendo Sto arrivando Merda Volo via bro Vieni su, vieni su E mi dai materiali là Perché mi sto facendo la gioco io Sono sopra C'è la gente Ma sono in due, Fra Bravo, Gilberto Bravo, bravo, bravo Vengo su Hai dato l'altro Ah no, qui c'è te Vengo a prendermi i materiali bro Viene veloce che ne ho 900 Lasciati giù Quattro, Giacomo Palloncini anche Proviamo un puccello col palloncini Vai A me, tam, tam, tam Siamo qua, Fra Che palloncini è così Non so più che altro Dove è andato Ok, qua, est Sui, sui boschi Fra, davanti te Bro Bella Vieni qua, Fra Corri, veloce Oh, sei tranquillo, Fra Fra, ho un'ansia pazzesca Devo mangiare, ho fame Vindato, è bianco, bro Eliminato Quindi mi devo sparare Sto cazzo di medica Porca troia Eh, vabbè, Fra Mi rompono i coglioni, però Fra, il cubo Guarda il cubo, Fra Guarda, guarda il cubo, bro Ma che cazzo è successo Fra, sto affluttuando Anche io Oh, my God No, adesso, però Guarda che se ci fanno Abbandonare la partita I bestemmio, eh, sinceramente Nooo Avevo sette chili, io, eh Eh, anch'io Io sei O sei Non mi ricordo E quindi cos'è sta robo È un trip, vecchio Cioè, ci siamo bloccati tutti Ci sono gli ultimi rimasti Tutti bloccati No, ora, ora Ora torna Tieni premuta la freccia Avanti Per andare avanti C'è una farfalla Eh, vediamo chi è la farfalla È un uccello di fuoco È un uccello di fuoco È un uccello di fuoco Se ci si è il gamer in live Perché sta urlando Comunque io Sporiferi È un uccello di fuoco È un uccello di fuoco Tua mamma È un uccello di ferro Boh È partito Togliti perché è una partita portando Oh, my God Oh, mio Dio No, sto fuori La tempesta Sono da divino i zombie Sono tolto via i zombie, vecchio A meno quello Sì, sì, nessuno più Giacomo da me, da te Arrivo, fra gli avisti Ma si può, raga Ma si può ancora volare Ah, ok, si può ancora volare, sì Poi stavo sul canale, bro Tu sparagli davanti E io sparo dietro Eh, vabbè Sto cazzo Sto cazzo Grazie Ha anche jumpato questo qua Ah, raga, potete, potete, potete Andare in chat di gioco Grazie Io po' Ma vai in figa qua Giacomo, dove sei? Sobra fort portatile io Ah, sparami col bar Safe Hanno cambiato tutto La mira si fa con un cerchietto, non so perché La mira Ah, ho smicciato le bende Siamo otto, ho otto kille anche te Quindi, vecchio Oh, fatti qua Fattelo, fattelo C'era uno dietro la mura Eh, lo so No, vecchio, no Giacomo, il mio, il mio, il mio Vabbè, ci sto No, vecchini Guarda la casa, Giacomo Eh, uno contro uno, contro uno Grazie, ragazzi Dietro, c'è la Comun- Kulpa mi jedzia, comunque ci vediamo Oh, no, vecchio Oh, no, vecchio Oh, no, vecchio è la adesso ci dovrebbe averci chiamato eh lo so ma sta buono guarda come si fa a cosa c'è una roba non c'è materiali fra dai dovrebbero essere chimia anche per te poi via e vende e vende aspetta cominci aspetta cominci Salute YouTube Bella gang Vado a mangiare fra